Аван хаклӑ куракансем, кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикинче пушарсем йышланса кайни хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑччӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра ҫак хӑрушлӑх вӑл нихҫан та чакмасть, ӳссе ҫеҫ пырать. Паянхи лару-тӑрупа паллашма тата ҫак хӑрушлӑха сирсе ярас ыйтусене сӳтсе явма эпир тӗл пултӑмӑр хамӑр студире Раҫҫей Федерацийӗн Синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн аслӑ инспекторӗпе Святослав Волковпа. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Святослав Николаевич, пӗлетпӗр шӑрӑх вӑхӑтра каларӑмӑр ӗнтӗ, пушарсен йышӗ вӑл яланах ӳсет. Кӑҫал вара ҫак самант тӗлне паянхи кун тӗлне лару-тӑру мӗнлерех-ши? Ҫапла ӑшӑ кунсем ҫитсе пынӑ майӑн пирӗн пушарсен шучӗ те ӳссе пырать паллах. Енчен те эпир вырӑсла каласан статистика тетпӗр эпир. Статистика ертсе пыратпӑр-ха пирӗн кашни пушар шучӗ вӑл ҫырӑнать. Паянхи куна илес пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республикинче 657 пушар пулнӑ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Ҫак вӑл пушарсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӑртак кӑна сахалрах-ха. Ҫапах та чакнӑ. Ҫапах та чакнӑ. Каларӑмӑр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хӑрушлӑх кӑларса тӑратнӑччӗ ку. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн пушарсен шучӗ ӳссех кайнӑччӗ-ха. Икӗ хут та ӳснӗччӗ пулас. Темиҫе хутчен те ӳснӗччӗ. Ҫапах та паянхи куна илес пулсассӑн пушарсен шучӗ пирӗн сахалрах пӗлтӗрхипе танлаштарсан. 657 пушар ҫулталӑк пуҫланӑранпа пӗлтӗр 661 пушар пулнӑччӗ. Шел пулин те пирӗн ҫак пушарсенче ҫынсем вилнӗ тӗслӗхсем те пур. 54 ҫын пирӗн ҫунса вилнӗ кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа. Пӗлтӗр пирӗн паянхи куна илес пулсассӑн 32 ҫын ҫунса вилнӗччӗ. Суранланнӑ тӗслӗхсем те пур. Пирӗн 23 ҫын пушарсенче суранланнӑ, шел пулин те. Паянхи кун пирӗн ӑшӑ шӑрӑх тапхӑр пырать. Ҫакна пула пушарсен, пушар тухас хӑрушлӑх та ӳссех пырать. Пушарсен шучӗ те пирӗн чакмасть-ха. Тӗслӗхрен, паянхи куна илес пулсассӑн, паян пирӗн Чӑваш Республикинче тӑваттӑмӗш пушара тухас хӑрушлӑх класс вӑрмансенче палӑртнӑ. Ку вӑл чи пысӑк хӑрушлӑх е унтан та хӑрушӑрах пулма пултарать? Унтан та хӑрушӑрах та пулма пултарать. Мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республикинче тӑватӑ районта пиллӗкмӗш пушар тухас хӑрушлӑх пур тесе пӗлтерекен вӑрмансенче вӑл класс палӑртнӑ. Вӑл пирӗн Муркаш районӗнче, Куславкка районӗнче, Вӑрмар районӗнче тата Ҫӗрпӳ районӗнче. Пирӗн паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвне пула ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 127 номерлӗ йышӑну вӑл Чӑваш Республикинче уйрӑм пушара хирӗҫ йӗрке вӑй илнӗ. Ҫак уйрӑм пушара хирӗҫ йӗркере мӗн ҫырнӑ-ха? Енчен те Чӑваш Республикинче тӑваттӑмӗш тата пиллӗкмӗш пушар тухас хӑрушлӑх пур тесе палӑртакан класс палӑртнӑ пулсассӑн, ӑна пирӗн Чӑваш Республикинче палӑртнӑ-ха, вӑрмансене пирӗн ҫитме, кӗме юрамасть тесе ҫырнӑ ҫак йышӑнура. Уҫӑлса ҫӳреме те юрамасть, ахаль кӗме те юрамасть. Ахаль е вут хума юрамасть. Пачах та вӑрмансене ҫитме юрамасть тесе ҫырнӑ унта. Енчен те эпир тӗрлӗрен ӗҫ ирттеретпӗр пулсан, пирӗн договор пур пулсассӑн, енчен те пирӗн вӑрман урлӑ ҫул каять пулсассӑн, эпир вӑрман тӑрӑхӗнче пурӑнатпӑр пулсассӑн, пире никам та чарма пултараймасть-ха. Анчах та канма, вут-кӑвайт чӗртме, аш-какай пӗҫерме вӑрмансенче юрамасть тесе палӑртнӑ ҫак йышӑнура. Енчен те эпир ҫак пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑмасӑрах вӑрмана кӗрсе вут-кӑвайт чӗртетпӗр, канатпӑр пулсассӑн, халӑха аса илтерес килет, асӑрхаттарас килет, пирӗн административлӑ майпа сире явап тыттарас пулать. Мӗнлерех яваплӑх пирки сӑмах пырать? Административлӑ штраф па явап тыттарас пулать. Харпӑр хӑй ҫынсене штрафсем вӗсем 2000-тен пуҫласа 4000 таранччен. Ӗҫлӗ ҫынсене должностные лица тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн 15 пинтен пуҫласа 30 пин таранччен. Индивидуаллӑ предпринимательсене 30 пинтен пуҫласа 40 пин таранччен. Тӗрлӗрен организацисене юридические лица тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн 200 пинтен пуҫласа 400 пин таранччен административлӑ штраф. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар аса илтерес килет. Святослав, палӑртса хӑварар-ха, вӑрман пирки калаҫрӑмӑр та эпир, ку вара вӑл пырса тивет-и, калӑпӑр, ял, хула хутлӑхӗнче ҫак ӗҫсене тума юрать-и? Каларӑн-ха ӗнтӗ, вут ҫунтарма, ҫӳп-ҫап ҫунтарма е унта какай пӗҫерсе ҫиме Тӗслӗх ҫинче чарӑнса тӑрар пуль ӗнтӗ эпир. Тӗслӗх илсе ҫитерсен ҫынсене, мӗнле калас, пуҫра тӑрса юлать. Уҫӑмлӑрах, куҫӑмлӑрах пулать паллах вӑл. Да, ҫавӑн пек. Чӑваш Республикинче пирӗн пушар хуралӗн ӗҫченӗсем тата ытти полици ӗҫченӗсемпе, тӗслӗхрен, вӑрманти ӗҫченҫӗсемпе, вӑрмана пӑхса тӑракан ӗҫченҫӗсемпе тӗрлӗрен рейдсем ирттереҫҫӗ. Кашни кунах тесе каламалла, вырсарни кун, шӑмат кун тата эрне кун канмалли кунсенче уйрӑмах, уйрӑмах нумайрах ҫирӗпрех. Енчен те Шупашкар хулине чарӑнса тӑрас пулсассӑн, пирӗн Атӑл леш енче вит-ха Шупашкар хули шутланса тӑрать. Заволжское территориальное управление. Йӑлӑм тетпӗр хан Йӑлӑм тетпӗр. Ҫакӑнта эрнекун, шӑматкун тата вырсарникун уйрӑмах нумай профилактика группи тетпӗр пӗр вырӑсла каласассӑн рейд ирттерет. Ятарлӑ ушкӑнсем Ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫынсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, вӗсене хӑйсене мӗнле вӑрманта тытмалли пирки каласа параҫҫӗ. Енчен те ҫынсем пире итлемеҫҫӗ пулсассӑн, вут-кӑвайт чӗртеҫҫӗ пулсассӑн, аш-какай пӗҫереҫҫӗ пулсассӑн, вут-кӑвайт ҫинче ҫак питӗ пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет вӗт-ха. Эпир паянхи кун та асӑмра пирӗн 2010 ҫулта Атӑл леш ҫинче сӗрӗ вӑйлӑ вӑрман ҫунрӗ. Ҫакӑ питӗ хӑрушӑ. Хулана та ҫитрӗ тӗтӗм, сывлама та йывӑр пулчӗ. Ҫынсем ҫакӑн пирки нумайӑшӗ манса та кайнӑ пулӗ, ҫамрӑкраххисем пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Анчах та аса илтерес килет ҫакӑ вут-кӑвайтран эсир вут-кӑвайт чӗртнине пула вӑрман ҫунни вӑл питӗ пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет. Ҫавӑнпа та енчен те ҫынсем пире итлемеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене административлӑ майпа шел пулин те вӗсемшӗн явап тыттарас пулать. Рейдсем иртеҫҫӗ. Ҫынсене каласа параҫҫӗ, хӑйсен кил-ҫурт хушшинче ҫӳп-ҫапа тасатмалла, ӑна ҫунтарма юрамасть пирки каласа паратпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн хирсем те ҫунаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки мансан каймалла мар. Ландшафтные пожары тетпӗр эпир вырӑсла каласассӑн. Хирсем ҫунаҫҫӗ, хирсенчен вӑрмана та куҫса кайма пултарать. Хиртен хир ҫуннине пула кил-ҫурта та килме пултарать. Ака уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пирӗн Ҫӗмӗрле районӗнче ҫакӑн пек хиртен килнӗ пушара пула темиҫе кил-ҫурт та ҫунса карӗ. Кашни ҫулах ҫакӑн пек пушарсем вӗсем пур, вӗсем вырӑнлӑ, ҫакӑн пирки каласах хӑвармалла. Ҫынсем вут-кӑвайт чӗртсе ҫӳп-ҫапа ҫунтараҫҫӗ, типӗ курӑка типӗтеҫҫӗ, анчах та хӑйсен сывлӑхне упрамалли пирки манса каяҫҫӗ вӗсем. Типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтрах хӑйсем те суранланаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем те пур пирӗн кашни ҫулах. Ҫакӑн пирки манса каймалла мар, хамӑр сывлӑха упрамалла. Святослав, кил-ҫурт таврашӗнче ҫынсен ятарлӑ пушар сӳнтермелли хатӗрсем тытмалла-и? Ҫакна ҫирӗплетсе хуни пӗр-пӗр саккунпа, хушупа е унашкалах йӗрке ҫуккӑ пирӗн? Паллах, пирӗн кил-ҫурта хамӑрӑн сыхламалла. Мӗншӗн тесен вӑл вӗт-ха пирӗн кил-ҫурт. Эпир хамӑр сыхласа хӑвармасан хамӑр кил-ҫурта пирӗншӗн кам сыхласа хӑварӗ-ха ӑна? Кил-ҫурт хушшинче пирӗн шыв пулмалла, ӑна сӳнтерсе хӑвармалла. Пирвайхи пушара сӳнтермелли хатӗрсем пулмаллах тесе каласшӑн эпир. Огнетушительсем вӗсемпе мӗншӗн тесен пушар тухрӗ пулсан пирвайхи вӑхӑтра сӳнтерме пушара питӗ ансат та ҫӑмӑл. Енчен те йӑлтах ярса илнӗ пулсан, паллах, кил-ҫурта пушар ярса иличчен, паллах, сирӗн кил-ҫурта нихҫан та кун пек хуйха ан килтӗр, пушар кил-ҫуртра сиксе ан тухтӑр тесе каласа хӑварасшӑн эпӗ. Анчах та кил-ҫурта сыхламалла, ҫӳп-ҫапҫӑсене тасатмалла, кил-ҫурт ҫывӑхӗнче вӗсене ҫунтарма юрамасть, енчен те чавса чикӗр е ятарлӑ вырӑна пуҫтарса хурӑр. Ун пек вырӑнсем вӗт-ха вӗсем палӑртнӑ. Пирӗн хулара кӑна мар, ялсенче те ҫӳп-ҫапа пуҫтармалли вырӑнсем пур. Канмалли кунсем ачасен ҫитеҫҫӗ пирӗн вӗренӳ ҫурчӗсенче, ача сачӗсенче, аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ ҫурчӗсенче тата вӑтам шкулсенче ачасем пирӗн канмалли кунсене каяҫҫӗ. Ҫакӑ питӗ пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет. Ачасемпе калаҫу ирттермелле пирӗн, хӑйсене мӗнле тытмалли пирки каласа хӑвармалла. Мӗншӗн тесен ҫак кану кунӗсем ҫитсессӗн вӗсем пирӗн хулара ачасем ашшӗ-амӑшӗсем вӗсене яла ӑсатаҫҫӗ вӗт-ха ачасене. Ачасем унта пирӗн ирӗклӗ чупаҫҫӗ. Иртен пуҫласа каҫченех шӑрпӑкпа та выляса пӑхас шухӑш пулӗ-ха вӗсен. Ҫавӑнпа та ачасемпе калаҫусем ирттермелле, вӗсене хӑйсене мӗнле тытмалли пирки каласа памалла. Енчен те пушар тухас хӑрушлӑх пулчӗ пулсассӑн, ҫакӑн пек инкек килчӗ пулсассӑн сирӗн кил-ҫурта ачасене пушар хуралӗн ӗҫченӗсене мӗнле шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илмелли пирки каласа хӑвармалла. Аса илтерер-ха вӗсене. Аса илтерсе хӑварар-ха. 01 101 тата 112 шӑнкӑрав номерӗсемпе пушар хуралӗн ӗҫченӗсене чӗнсе илме пулать. Ҫакӑн пирки хамӑр та асрах тытса тӑрар, ачасене те, кӳршӗ-аршӑсене те каласа парар. Хамӑр сыхӑ пулсан, паллах, пирӗн пурнӑҫ та лӑпкӑрах пулнӑ пулӗччӗ, хӑрушсӑртарах пулнӑ пулӗччӗ. Ҫапла пултӑр та. Тавтапуҫ паянхи тӗлпулушӑн. Эпӗ вара хамӑр куракансемпе ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.